Вести Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 100,1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Владимир Васильева тухузвай нубатдин совещаниедал республикадин государстводин продукция маса гунин, къачунин рекьяй комитетдин председатель Жафар Гьажибеков рахана. Ада вич кьиле авай идаради Кьенятлу гьукумат тӀвар ганвай проект кьилиз акъудунин нетижайрикай суьгьбет авуна. Докладчиди къейдна хьи, проект кардик кутадалди заявкайриз килигун патал юкьван гьисабдалди 18 югъ серфзавай. Документар гьазурунин карда кимивилериз рехъ гун жезвай. Ида гуьзчивал ийидай органриз арзаяр ракъурунал гъизвай. Нетижада продукция маса къачудай вахтар яргъал финал гъизвай. Са жерге кӀвалахар кьиле тухунин нетижада комитетда продукция маса къачун патал документар кьабулдайла артухан идараяр арадай акъудунал гъана. Нетижада работникрин арада абурун везифаярни барабардаказ тайинарунал гъана. Документар электронный къайдада кьабулунин цӀийивал кардик кутуна. Виликан 18 йикъалай кӀуьд йикъал ават хъувуна документар гьялдай вахтни. Идалай гъейри, комитетди гьазурна, гьукуматдини кьабулна цӀийи проект. Ам заявкайриз килигун патал виликан 20 йикъалай гилан 10 йикъал хкунин гьакъиндай къарардин проект я. Ихьтин ва маса серенжемрини, месела, транспортдин харжариз документар гьазурун патал, чарариз ва маса кӀвалахриз 3 миллионни 500 агъзур манатдилай гзаф такьатар кьенят ийидай мумкинвал гьар йисуз гузва. Дагъустанда республикадин дагълара машинар гьалдай кӀватӀиз ахъайиз жедай муькъверриз талукь месэлаяр гьялзава. Ихьтин муькъвер саки 100-дав агакьна гъана кӀанзава. Республикадин кьил Владимир Васильева тухузвай совещаниедал и жигьетдай кӀвалахар башламишнавайди къейдна. ИкӀ, алатай йисуз Дагъустандин МЧС-дин игьтияжар патал КЕМЗ концернди 32 метрдин яргъивал алай кӀватӀиз ва ахъайиз жедай сад лагьай муьгъ гьазурна. И кар патал 6 миллион манат пул чара авунвай. Гъилевай йисуз гьа ихьтин 15 муьгъ гьазурун патал 94 миллион манат чара авун фикирдиз къачунва. Идан гьакъиндай совещаниедал вичин докладда Дагъустандин промышленностдин ва энергетикадин министрдин заместитель Батыр Эмеева лагьана. Вичин баянра Владимир Васильева къейдна хьи, муькъвер эцигуниз республикадивай мадни гзаф такьатар чара ийиз жеда. Гьатта санлай 100 миллион манатни гуз жеда. Амма и кар патал налогар гана кӀанзава. Владимир Васильева суал гана, вучиз ихьтин муькъвер икьван чӀавалда эцигначир. Гьикьван лагьайтӀани, Дагъустан дагълух республика я. ВацӀалай машинда аваз муькъвелай физ жеда. Гьа са арада 20 километрдин мензилда яргъарай финиз мажбур жезва. И кар инсанриз талукь я, къейдна республикадин руководительди. Владимир Васильева мадни лагьана хьи, ихьтин ва гзаф маса месэлаярни гьялун патал налогар гана кӀанзава. Ада рикӀел хкана хьи, налогар гана къвезвай алава такьатрихъ школаяр патал автобусар маса къачунва, школайра ремонтар ийизва ва маса кӀвалахар тухузва. Чухсагъул налогар ганвайбуруз, лагьана республикадин руководительди. Махачкъалада 2019 лагьай йисан капремонтдин план кьилиз акъудна. Вири санлай къачурла, 32 кӀвалера ремонтар авуна. Эхирдай Богатырёван ва Тихонован куьчейра еке кьве кӀвалера вири ремонтар авуна. Лифтар дегишарна, къван цӀийи хъувуна, гьаятра къайда туна. Гьуьлуьн къерехдив гвай са кӀвалера вири мумкинвилер тешкилнава. Паталай къвезвай мугьманризни чкадин агьалийриз чпизни еке дарамат туькӀуьр хъувунвайди ачухдиз аквазва. Кьилиз акъуднавай кӀвалахар кьабулзавай шадвилин мярекатда Махачкъаладин мэр Салман Дадаева, эцигунрин ва ЖКХ-дин министр Малик Баглиева, Халкьдин Собранияда эцигунрин ва ЖКХ-дин комитетдин председатель Мурад Мамаева ва капремонтдин фондунин руководитель Мегьамед Алиева иштиракна. Виликан Набережный, гилан Тихонован куьчеда пуд мертебадин кӀвалер 1961 лагьай йисуз эцигайди тир. Ина ремонтдин кӀвалахар фадлай кьиле тухвана кӀанзавай. Малик Баглиева къейд авурвал, капремонтдин программади гьар вацра инсанри чпи гузвай взносрал кӀвалахзава. Капремонтдин фондунин руководитель Мегьамед Алиева къейдна хьи, 2020 лагьай йисуз Махачкъалада капремонтдин кӀвалахар мадни артухарда. Гьаниз килигна, ада инсанриз буржар тахьун патал, судрал ават тавун патал взносар вахтунда гуниз эверна. Алатай йисуз Дагъустанда хуьруьн майишатдин продуктар гьасилунин кьадар адалай виликан йисав гекъигайла 1,5 процентдин хкаж хьана. Идан гьакъиндай республикадин статистикадин управленияда малумарна. Кьилди къачуртӀа, гьажибугъдаярни кваз техилдин ва харарин магьсулар 403 200 тонн, яни алатай йисандилай 7 процентдин артухни алаз гьасилна. Картуфар 353 000 тонндилай виниз, салан майваяр 1 430 000 тонндив агакьна кӀватӀ хъувуна. ГьакӀ емишар, ципицӀарни кӀватӀ хъувуна артухарна. И йикъара Дагъустанда 2020 лагьай йисан дидед чӀалан лап хъсан муаллим тӀвар алай конкурсдин нубатдин серенжемар кьиле тухузва. Ана вири республикада 10-ралди муаллимри иштиракзава. ИкӀ, Махачкъалада муниципалитетдин дережада сад лагьай чка кьун патал конкурсда 20 муаллимди иштиракзава. 11 лагьай гимназияда кьиле тухвай конкурсда гзафни-гзаф къумукь чӀалан тарсар гузвай муаллимри, вад касди иштиракна. Абуру аялрихъ галаз чпи гьихьтин кӀвалахар кьиле тухванатӀа, гьихьтин къайдаяр ишлемишзаватӀа, къазанмишнавай агалкьунрикайни суьгьбетар авуна. Конкурс са шумуд юкъуз давам жеда. Муаллимрин вилик чпин тежриба диде-бубайрин собраниядал, классда кьиле тухузвай тарсуна къалуриз жеда. Идалай гуьгъуьниз муниципалитетдин конкурсдин нетижаяр кьада. Нетижайриз килигна, тафаватлу хьанвай муаллимар алай йисан мартдин вацра Махачкъалада кьиле тухудай республикадин конкурсдин эхиримжи паюнин иштиракчияр жеда. Дагъустандин меркезда жегьил пешекарар эвер гуник кваз региондин чемпионат кьиле тухунин месэлайриз килигзавай совещание хьана. Совещание Дагъустандин гьукуматдин вице-премьер, образованиядин ва илимдин министр Умупазил Омаровадин председательвилик кваз кьиле фена. Ана Дагъустандин зегьметдин министр Изумруд Муьгьуьдиновади, Россиядин МЧС-дин Дагъустандин кьилин управлениядин, республикадин транспортдин министерстводин, региондин алакъадин министерстводин, гьакӀни маса министерствойрин ва ведомствойрин векилри иштиракна. Умупазил Омаровади къейд авурвал, и гьерекатдин иштиракчийрин кьадар йисандавай йисуз хкаж жезва. Жегьил пешекаррин алакьунар къалурзавай мярекатар республикадин образованиядин 23 организацияда кьиле тухуда. Изумруд Муьгьуьдиновади нетижайриз къимет гудай экспертар гьазурунин командаяр тешкилунин кӀвалахар мадни йигинарна кӀанзавайди лагьана. Россиядин здравоохранениядин министерстводихъ галаз санал видеоконференциядин къайдада совещание кьиле фена. Адан иштиракчийри Демография милли проект алатай йисуз гьикӀ кьилиз акъуднатӀа нетижаяр кьуна. Конференцияда Дагъустандин патай республикадин здравоохранениядин министрдин сад лагьай заместитель Татьяна Беляевади, гьакӀни регионда и проект кьилиз акъудунин патахъай хиве жавабдарвал авай ксари иштиракна. Винидихъ лагьанвай проектдихъ галаз алакъалу яз Дагъустан Республикада инсанрин сагъламвал мягькемарун тӀвар ганвай региондин проектдин мурад 2020 лагьай йисалди уьмуьрдин сагълам къайда кьиле тухузвай инсанрин кьадар артухарун, и карда абуруз яшайишдин информацийрин серенжемралдини куьмек гун лазим къвезва. ИкӀ, алатай йисуз Дагъустанда и жигьетда 41 информационный кампания тешкилнавай. Им пландилай кьве сеферда гзаф тир. Нетижада 155-дав агакьна серенжемар кьиле тухвана. Гьа жергедай яз ички, наркотикар, пӀапӀрусар ишлемишунин вилик пад кьунин, чахуткадин чӀуру азаррин аксина элкъуьрнавай кӀвалахар кьиле тухвана. Нетижада пешекарри Дагъустандин шегьерра ва районра 75 агъзурдалай гзаф агьалийрихъ галаз кӀвалах тухвана. Еке иштираквал медицинадин рекьяй волонтёрри ийизвай. Къейд ийиз жеда хьи, 2020 лагьай йисуз Дагъустандин здравоохранениядин министерстводи агьалийрин сагъламвал мягькемарун тӀвар гана гьазурнавай программадин бинедаллаз республикада агьалийрин сагъламвал хуьдай центр тешкилдайвал я. Дербентда дуьньядин культурайрин ва динрин тарихдин музейда Советрин Дагъустан тӀвар алаз выставка ачухнава. Алибек Тахо-Годидин тӀварунихъ галай республикадин Милли музейдин прессадин къуллугъди малумрайвал, выставкада Дагъустанда 1920 лагьай йисалай гечӀна 1990 йисник кваз и девирда кьиле фейи вакъиаяр сад-садан гуьгъуьналлаз къалурнава. Выставка тешкилнавай Жамиля Дагировадин гафара, Атанвай мугьманриз 100-далай гзаф шикилрихъ галаз таниш жедай мумкинвал ава. Вири шикилар Милли музейди вич ачухай йисалай эгечӀна къенин йикъал къведалди кӀватӀ хъувунвайбур я. Выставкадиз къвезвайбуру гьар са шикилдиз дикъетдивди фикир тагана тазвач. Культура. Махачкъалада Дагъустандин художникрин союздин юбилярин выставка ачухнава. Республикадин культурадин министерствода малумрайвал, выставкада тӀвар-ван авай 13 художникдин яратмишунар къалурзава. Кьилди къачуртӀа, тамашачияр Ислам Шевкринскийдин, Салим Ахалован, Зиядат Къазиевадин, Гьабибуллагь Омарован, Айзанат Нурмегьамедовадин, Гьуьсейн Гьуьсейнован ва маса художникрин яратмишунрихъ галаз таниш жезва. Пешекаррин гафара, Дагъустандин искусстводин агъсакъалар тир художникрин яратмишунар ва выставкадин сергьятра къалурунин адет аваз гзаф йисар я. Ингье и сефердани и адетдал амал ийизва. Винидихъ лагьанва, авторрин яратмишунриз дуьньядин уьлквейрин, вири Россиядин выставкайрани гзаф сеферра еке къимет гана. Абур гзаф медалралди, дипломралди, гьуьрметдин грамотайралди къейд авуна. Спорт. 2016 лагьай йисуз кьиле фейи Олимпиададин къугъунра гъалиб хьайи, азаддиз кьуршахар кьунин рекьяй са шумуд сеферда дуьньядин чемпион Абдурашид Садулаев Римда кьиле фидай Европадин чемпионатда Россиядин хкягъай командадин кьиле жеда. Идан гьакъиндай милли командадин кьилин тренер Дзамбулат Тедеева малумарна. Вилик акъвазнавай Европадин чемпионат 10-16 лагьай февралдин йикъара Римда кьиле фида. Спортсменри 10 награда патал чпин алакьунар къалурда. Абдурашид Садулаев 97 килограммдив агакьна заланвал къвезвай спортсменрин арада дуьньядин чемпион я. Россиядин командадик чпин заланвилера и мукьвара Красноярскда кьиле фейи Иван Ярыгинан тӀварунихъ галай турнирда гъалиб хьайи спортсменар кутунва. Абурун арада Азамат Тускаев, Къурбан Шираев, Исраил Кьасумов, Мегьамедрасул Гъазимегьамедов, Мегьамед Рамазанов ва масабур ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.